Il était 7 heures, par un soir très chaud. La lune montait lentement derrière les collines de Sionie. C'était un soir très chaud. Regardez bien, oh l'eau, regardez bien. Vous connaissez la loi. Il y avait plus de 40 loups rassemblés autour du rocher du Conseil. 40 loups de toute taille et de toute robe, depuis les vétérans aux poils gris, plus forts qu'un daim et plus rapides, jusqu'aux jeunes, qui n'avaient pour eux que leur folle audace. Sur le rocher attendait Akela, le solitaire. Sa vigueur et sa finesse l'avaient mise à la tête du clan. Cent yeux étincelants se sont braqués ensemble sur les nouveaux venus. Les fourrures des plus vieux se hérissent de surprise. Au pied du rocher est apparu un petit homme, un petit tout nu et fragile. Auprès de lui est un des loups. Il veut le présenter au clan. Ce petit est à moi, et son nom est Mowgli, la grenouille. L'acceptez-vous pour frère? Il y eut un chœur de grognements indécis. À ce moment, un rugissement sourd partit derrière le rocher. C'était Shere Khan, le tigre. Le petit est mien. Donnez-le-moi. Akela ne remua pas les oreilles. Il dit simplement: Le peuple libre, qu'a-t-il à faire des ordres d'un étranger? Or, la loi de la jungle exige qu'en cas de dispute sur les droits d'un petit à entrer dans le clan, 2 membres au moins du clan, qui ne soient ni son père ni sa mère, parlent en sa faveur. Qui parle pour celui-ci? Il n'y eut pas de réponse. Et déjà Shere Khan s'est lancé pour saisir sa proie. Lorsqu'on vit s'avancer Balou, le gros ours brun. C'est le seul étranger qui soit admis au conseil du clan. C'est lui qui enseigne aux louveteaux la loi de la jungle. Le petit homme. Le petit homme. C'est moi qui parle pour le petit homme. Il n'y a pas de mal dans un petit homme. Je dis la vérité. Il nous faut quelqu'un d'autre. Qui parle avec Balou? Une ombre tomba au milieu du cercle. Bagheera, la panthère noire. Ô Akela, et vous, peuple libre, je n'ai nul droit dans votre assemblée. Mais la loi de la jungle dit que s'il s'élève à un doute à propos d'un nouveau petit, sa vie peut être rachetée, moyennant un prix. Le petit peut être racheté? Qu'offres-tu? Qu'offres-tu? Un taureau gras,
tuer. Nous acceptons, Bagheera. Nous acceptons. Regardez bien, Oulou, regardez bien. Alors, un par un, les loups vinrent flairer le bébé brun et nu qui jouait avec des cailloux sans se soucier d'eux. Puis ils descendirent la colline pour y chercher le taureau mort. Akela, Bagheera, Balou et les parents de Mowgli restèrent seuls sur le rocher. Shere Khan, au loin, dans la nuit, rugissait de colère. Nous avons bien fait de garder Mowgli. Le moment venu, il pourra se rendre utile. La nuit couvrait la jungle entière. Une lune très rouge glissait lentement derrière les collines de Sioni. Emmenez-le et dressez-le comme il sied à un membre du peuple libre. Écoutez la loi de la jungle, frères loups. Les loups qui l'observent en vivent, ceux qui l'ignorent doivent mourir. Comme la liane autour du tronc, la loi est derrière et devant. La force du clan, c'est le loup. La force du loup, c'est le clan. Écoutez la loi de la jungle, frères loups. Les loups qui l'observent en vivent, ceux qui l'ignorent doivent mourir. Et Mowgli apprit la loi et le sens des choses de la jungle. Il grandit et devint fort, jusqu'au jour où Shere Khan, par traîtrise, rassembla contre lui le peuple des loups. Alors, celui qui était né parmi les hommes dut retourner chez les hommes. Ils menaient leurs buffles au pâturage et les gardaient tout le long du jour. Parfois, derrière un buisson de bambou, ils retrouvaient Frère Gris, son meilleur ami entre les loups, et celui-ci lui donnait des nouvelles de la jungle. Shere Khan le lâche est parti chasser au loin, car le gibier se fait rare chez nous. Tant qu'il sera absent, retrouve-moi ici. Mais s'il revient, tu iras m'attendre au pied de l'arbre d'Ak, dans le ravin, passer la plaine. Et les semaines s'écoulèrent. Les buffles dormaient, enfoncés dans la boue. Les petits bergers tressaient des paniers. Les vautours planaient dans le ciel. Et le soleil faisait vibrer les rochers dans la chaleur du jour. Mais un matin, Mowgli n'aperçut pas Frère Gris à son poste habituel. Il rit et dirigea ses buffles vers le ravin, passer la plaine, au pied de l'arbre d'Ak. Shere Khan est revenu. Il a suivi ta piste chaude. Il t'attendra ce soir à la barrière du village pour te tuer. A-t-il mangé aujourd'hui ou chasse-t-il à vide? Il a tué à l'aube un sanglier
Il a bu aussi. Quel petit de petit cela fait. Où est-il à présent? Il dort dans le lit desséché de la Wengunga. Écoute-moi. Nous allons diviser les buffles en 2 troupeaux. Avec les vaches et les veaux, tu garderas l'entrée du torrent. Avec les taureaux, je remonterai jusqu'à la sortie. Shere Khan a mangé. Il a trop mangé et trop bu. Il ne pourra pas escalader les rives abruptes du ravin. Il mourra, écrasé sous la charge des buffles. C'est une mort honteuse, mais c'est la mort qu'il mérite. Et comme Mowgli l'avait ordonné, la masse onduleuse des cornes noires et des mufles écumants se sépara en 2. Et les 2 flots se précipitèrent l'un contre l'autre dans le lit de la Wengunga, comme roulent les rochers en temps d'inondation. Shere Khan entendit le tonnerre des sabots. Il se leva et rampa lourdement pour fuir le combat à tout prix. Mais la charge approchait. Il y eut un tourbillon de poussière, des meuglements confus, un cri très fort et quelque chose de flasque qui roulait par terre, piétiné, écrasé. Et tandis que s'éloignait le troupeau des buffles maintenant apaisé, Mowgli sortit son couteau et en criant sa joie, il écorcha le tigre. Chat de jungle, j'aurai ta peau. J'aurai ta peau. Tu seras nu, nu comme un petit homme. Boiteux, tu ne boiteras plus. Voleur de bétail, tu ne voleras plus. Plein gris, je t'ai vaincu. Et lorsque les étoiles commencèrent à briller, Mowgli, lourd de la peau du tigre, revint au rocher du conseil. Bagheera était à ses côtés, avec Akela, le fidèle. Alors, devant les loups rassemblés tout autour, Mowgli chanta et dansa sa victoire. Shere Khan voulait manger le petit homme. Voilà. Il s'est caché, tapi dans le ravin. Voilà. Je l'ai cherché et je l'ai piétiné. Voilà. Je l'ai frappé et je l'ai dépecé. Voilà. J'ai pris sa peau et je l'ai rapportée. Voilà. Je l'ai vaincu